Helo pawb, rydym ni yma heddiw I gael rhagor o wybodaeth ynglyn â y cyrsiau dwyieithog a chyrsiau cyfrwng Cymraeg sydd ar gael yng Coleg Caerdydd ar Fro. Mae Esme yma I siarad gyda ni heddiw. Esme, fedri di gyflwyno dy hun os gwelwch yn dda? Helo, fi yw Esme a fi yw swyddog iaith Gymraeg ar gyfer Coleg Caerdydd ar Fro a dwi'n gweithio yn y adran cyfarthrebu a machnata. So, os dwi'n ddisgybl mewn ysgol Cymraeg ar hyn o bryd ac yn edrych I barhau fy Nghymraeg yn y coleg, pa gyrsiau fedrai astudio trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog yn CAVC? Mae ganddyn ni rhai cyrsiau sydd yn ddwyieithog ac trwy gyfrwng y Gymraeg. Ar hyn o bryd, mae cyrsiau chwaraeon a hefyd cyrsiau gofal plant. Felly, os ydych chi eisiau astudio chwaraeon neu gofal plant fel prif bwnc, chi'n gallu gwneud hynna yn nillai yn ddwyieithog neu trwy gyfrwng y Gymraeg. O ran cyrsiau eraill yn y coleg, os o'n i'n penderfynu wneud cwrs sydd ddim ar gael yn ddwyieithog neu trwy gyfrwng y Gymraeg yn gyfan gwbl, oes modd I mi wneud rhai elfennau o'r cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg? Oes, wrth gwrs. Chi'n gallu cyflwyno eich holl gwaith ysgrifenedig trwy gyfrwng y Gymraeg, os hoffech chi. Felly, os ydych chi yn yr arfer o ysgrifennu yn y Gymraeg a ddim yn y Saesneg, does dim problem gyda hynna. Aseiniadau chi'n gallu gwneud trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, ac unrhyw adborth sy'n cael ei roi nôl I chi, mae hynna'n gallu bod yn y Gymraeg hefyd. Ar ben hynny, mae yna llawer o wahanol ffyrdd o cymorth sydd ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. So mae cymorth personol, cymorth astudio, mae sesiynau galw heibio Cymraeg ar gael, a mae cefnogaeth digidol hefyd, fel cysill a cysgeir. Felly pan chi'n cyflwyno eich gwaith a chi'n ysgrifennu eich gwaith, mae pethau fel cysill yn gallu helpu gyda hynny. Oes yna gyfleoedd astudio eraill ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg? Oes, mae yna cyfleoedd eraill. Mae cymhwyster o'r enw iaith ar y waith sydd ar gael trwy llawer o wahanol pynciau. Felly, os ydych chi'n gwneud pwnc hollol wahanol sydd ddim yn Cymraeg, gallech chi wneud un rhan o'r cwrs yn ddwyieithog neu trwy'r Cymraeg a cyflwyno rhan o'r gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg, ac ar ôl hynny, bydd gennych chi cymhwyster ychwanegol yn profi eich bod chi'n gallu siarad wahanol lefelau o Gymraeg. Felly mae hynna ar gael I llawer iawn o bobl trwy gydol y coleg. A beth am tu allan I fy nghwrs te? Pa gyfleoedd sydd ar gael I mi ddefnyddio fy Nghymraeg tu allan i'r cwrs? Un o'r pethau gallech chi wneud yw I ymgeisio I fod yn llysganed myfyriwr. A gyda hynna, chi'n gallu gweithio gyda'r coleg mewn ffordd ffurfiol, mewn digwyddiadau fel tafwyl neu Eisteddfod yr Urdd os mae'n dod i'r Caerdydd eto, ac gyda digwyddiadau mewnol fel nosweithiau agored a pethau fel yna. A mae hynna'n profiad gwaith gwych I chi I wneud pam rydych chi'n astudio hefyd. Hefyd, mae yna ystod eang o glybiau Cymraeg ar gael. So mae rhai clybiau sydd ar gyfer staff a myfyrwyr. Mae'n siawns I chi dechrau clwb eich hun trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae llawer o pethau sy'n digwydd dros y safleoedd wahanol sydd gyda ni yn y Bari, yn Gaerdydd ac llefydd eraill, a maen nhw'n rhedeg trwy gydol yr wythnos. Felly mae yna llawer o opsiynau I siarad Cymraeg, hyd yn oed os dydych chi ddim yn astudio pwnc trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hynny'n swnio'n grêt, diolch. Beth os oes well gen I dderbyn gohebiaeth trwy'r Gymraeg o'r coleg te? Sut fedrai wneud hynny? Pan chi'n dechrau yn y coleg, rydyn ni'n gofyn I chi pa iaith hoffech chi derbyn gohebiaeth ganddyn ni. Felly, byddwn ni'n gwybod os hoffech chi derbyn gohebiaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r holl gohebiaeth cyffredinol yn ddwyieithog. Felly, mae unrhyw beth fel prospectus, mae prospectus yn hollol ddwyieithol, mae'r ffurflenni a cheisiadau, mae hynna'n ar gael yn ddwyieithog. Felly, os pan ydych chi'n dod i'r coleg, rydyn ni'n gofyn I chi pa iaith sydd well gennych chi. A gan bod popeth yn ddwyieithog, os mae well gennych chi
derbyn gohebiaeth yn Cymraeg, ond mae'ch rieni chi yn siarad Saesneg, mae hynny'n iawn hefyd, achos mae'r ddwy opsiwn yna. Diolch yn fawr am siarad gyda ni heddiw, Esme. Os oes angen unrhyw wybodaeth pellach arnoch chi, neu os oes unrhyw gwestiynau gennych chi, ewch i cavc.ac.uk/virtual open day, lle cewch chi llawer o wybodaeth a chyfle i ofyn unrhyw gwestiwn sydd gennych chi. Diolch am wrando.